Na boigo tutigartase kaunti ya Kisii kwa mono chinsemo che bunge ya gitutu cha North ase omochio omarani igori tukoria rero abamenyi be bunge ya gitutu cha North banyaka gwesokia asto bunge kigima konyaraka bakwirania na gusangereria chiefom je chipasari elio kwenekia abuna umwaka ekero chakiro umwaka bwechisemi nigo ababwatani gose aborkiwa baguchikonyora chinchira au achogosirwa gwetera ase omo live gwetera ase omojumbe we bunge yo omoske Javet Nyakundi. Wune nchiremo yoko ineke buna aborokiwa babo bategeire ashiskuru ase tamwentangani yo mwaka bwechire bubere na 2025 mubaro manene wa Bible kurase bunge ya kitutu cha North me county ya Kisii nigo sangirekana haso chinsemo au haso murubulyo bo sangireria chifom chechibasari elio ko ineke buna aborokiwa babo basirweke masomo Nse yoburai bumubunge wensemiga omusike Japheth Nyakundi ukwana chinga kecho mwenyekerogo wekegancha ke NDCDF Simon Mbaka igata yabona umuroberiga nigo chakire hasa matuko hatano na limo alibosyo nigo kugania nkororo kwa borokiwa bonse na bayiboli kweneke buna banyolere chifom echiga lero iga ego twaronchirio kwana na go chifom chepasari esa bayiboli bonse abana bonse bakitutu cha North inchengo basabanga abayiboli bonse PS babeta ojagera day schools boarding schools colleges baka universities baje bo form bajoreria abana bone round yeye day scholars na buto taite kusingatia mono to make sure abana ba day schools bonse bairu chipasari esa kulinsa ali no bokonguboro bonene asese mwende omo manager we bongega ya kitutu cha North achinga kiasanga nigetaseni kyagetembe oenekeria abamenyi bensemiga buna keroyo mo oyo ichulia na chikonyore basari une nchiremo yoko eneke buna bagendere goikiriria abamenyi bensemiga chira echo mubunge wensemiga balirete chinga kyalinge koliye keroge kyo onde bwensi oire form oichori ngo promisinga omweshimiwa wenda ari kubabekera chibese chiende chisukuru abana baito basome igetambokire kigaboigo nigo kya abamenyi kurwase bunge igam nabakwanira gosemere kwabo inse yoborayi bwabono angwa kero muchumba itonga mbiyo mono asengenjo yo gotokonya chipasari echi igara abayiboli ntobwato boleme tonyore chibese chitosire ande ngotambiyo mono sabantu baye bobisi ndoche ngalero machoko nora batokoreire gasi engiya kero monta at least inkonyora bale chifomu echiga. I'm saying thanks a lot. It's saying injo watokoreira yara maye kyara ndoche maiga bangina bana no bali bakuimuki form and twairwe senjerere ngiya and I wish next time na one from 1 year tayo next time ngende kemente gwetani gaiga na tuko na furaha ya kusema ya kwamba hii kazi yenye anatufanyia iendelee. Bia tunataka wale watoto wenye wako kwa shule na wasome kwa bidii kwa sababu mheshimiwa amesa wakumbuka. Na naona hii mheshimiwa yetu anaendelea tu kutufanyia maendeleo mazuri. Bia anakumbuka hii eneo yake kwa vile amekumbuka wanafunzi, amekumbuka pia na wasasi. Murobelio ngabuno igani kubego koleka sensemo ya gesieka. Chabisi chikagancha kya NDCDF sensemo ya marani. Chabisi chebonge asensemo ya kegoi na sensemo ya bubaracho imeye wodi ya Munyerero. Nkurubatireke tasani kya getembe kurega se county